21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 February ni 17 thawngchinnak kan ot ṭhan la. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei kap Yanci-awng khuate ah a ummi ralhrang pawl cu Kalay, Kabaw, Kankaw CDF le Hakha CDF phu hna i fonh in February ni 16 zanlei suimilam 4 ah an luhhnawh hna i ralhrang lei in paruk an thi tiah CDF KKG nih thawng an thanh. An i kahdoh chung hi suimilam pakhat tluk hrawng a sau nain Chin miphun vengtu phu lei cu hliamtuar um lo tein hnu an pil kho tiah theih a si. Kahdohmi ralhrang phu nih February ni 16 ah khuachung ummi inn pathum cu meikhangh in an hrawh. Cun February ni 15 zongah inn panga mei in an khangh hrawh tiah CDF KKG sin in theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Chin ramkulh Matupi Palawa motor lam Ṭhebawi khuate ah a ummi ralhrang riahbuk cu February ni 16 chun suimilam 12 le minute 50 hrawng ah CDF Matupi nih an kah hna i ralhrang pakhat a nunnak a liam tiah CDF Matupi nih thawng an thanh. February ni 16 zinglei suimilam 9 hrawng ah hramhram in uknak a latu ralhrang nih bomb an hmanhmi Ṭhebawi khua ah a ummi Khuachung mi pakhat nih aa lamh sual i hliamhma fak tuk a tuar tiah CDF Matupi sinin theih a si tiah Khettik Media nih a chim. Ramleng thawng chimnak kan peh colh la. Russia cawlcangh dan hi Europe daihnak ding caah ṭihnung a si. Cucaah German Chancellor Olaf Scholz cu ramhnih buai biaruahnak ngei ding ah 2022 February ni 14 ah Kyiv a kal i 2022 February ni 15 ah Moscow a phan ṭhan. G7 Finance Minister nih Russia chawlehnak cu rengh le tangkalei phihkharpiaknak thawngthanh le cawlcangh a si te men lai tiin a chim. Ukraine nih Russia le Europe humhimnak caah dirhmi phu hna cu Russia nih ralkap thazaang a chapnak hna kong he pehtlai in i ton biaruahnak ngei ding in a sawm hna. President Joe Biden le President Volodymyr Zelensky cu Russia ralkap khamnak ding le ramkhat le ramkhat tonbiaruahṭinak ngeih ding in an i zuam lio a si. National Security Advisor Jake Sullivan chim ning ahcun Russia nih Ukraine cu tuzarh i a tuk lai lo hmanh ah Beijing Olympic dih cun a si te men lai tiin America nih fianghlang tein a chim kho lo nain ralkap cawlcangh dan zoh cun chim awk ṭhalo a si. Ukraine ah tar le ngakchia zong luat loin hriamnam tlaih an cawnter hna. Russia nih zeitik caan paoh ah kahdohnak ka chuah khawh tiah a hrocer hna caah Ukraine miphun cu nutar, putar le ngakchia zong nih anmah pumvennak caah anmah tein hriamnam tlaih an thiam nakhnga an cawnter hna tiah ramkip thawngthanhtu nih an thanh cio. Kan ram kan khua caah hnu kan pil kho lo i hriamtlaih ka cawn hrimhrim a herh. Raldo dingah ready ka si cang ko tiah keimah le keimah cu kaa zum ko tiin Ukraine pitar pakhat nih a chim. Somalia Mogadishu khuachung ummi inn le mawṭaw zeimawzat hrawhpiak an tong. 2022 February ni 16 i tuknak ah mipi a tlawm bik minung panga an thi. 2022 February ni 16 ah Al-Shabaab ralkap nih palik sakhan, checkpoint hna le khuachung an tuk hi a si. Palik pakhat chim dan cun zing suimilam pakhat ah Mogadishu khua ah tuk kan ton hi a si tiah a chim. Meithal thawng le puahkeh thawng kan theih cu kan lau tuk tiah khuami min langhter duh lomi pakhat nih a chim. Somali National TV chim dan cun ngakchia pahnih tel in minung panga an thi tiah theih a si. Somalia minister nih terrorist nih Mogadishu khua i palik sakhan le checkpoint hna hmuntin in an kan tuk tiah thawng an thanh. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.